Lehet, hogy vissza akarja. Com un cavaller i amb la seva llança travessa el carrer. Que hi havia un castell, on vivia una princesa i un rei. Vivien junts i vivien contents. Nagyon vidáman él a királyi várba a király és a hercegnő. Ott élnek. Un dia, Ilyen félelmetes. després, Mindent megeszik, amit talál. megéhesik. Júj! Ja no quedava res, cap animal. Mi lesz most? Mi lesz most? Va tocar el torn a la princesa. Gondolkodnak. Itt évők legyenek. Has d'anar al Ne bánts, azt mondják, ne bánts, mondja a király, vagy a hercegnő. Ne. La princesa Igen? marxa. Chino, Sétálnak. Jaj, ott a sárkány vagyja. l'espera el drac. Hoppá, hoppá. Nem, hogy elvinni, vagy elmegy oda? Bona la princesa. Tacsan, tacsan! Jön a szentgyörgy a lovány, de ő aztán nem fél. Va aparèixer el cavaller Sant Nagyon bátor. Aparta, drac! Horrible! La Sárkány. princesa. I el drac. Igen, vége a sárkánynak. Itt ez a hős bátor Szentgyörgy. Ott van. Hát, rózsás kertbe sétálnak. Letöltje a rózsát, látod? A Szentgyörgy lovány. El cavaller Sant Jordi Igen, Szentgyörgy. se'n va a salvar princeses a tot el món. No se casen, no. Nem nősül. Marxes Jordi arriba com un cavaller i amb la seva llança travessa el carrer. Ja veu la princesa que el drac si no es dona pressa ella morirà. Tira la llança i ha tocat el braç, el drac cau a terra i la princesa s'ha salvat. Drac. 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 Muy bien. Drac. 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 Molt bé. Drac. Molt bé. Drac. Rei. Rei. Sant Jordi. Sant Jordi. Rosa. Rosa. Com dius? Rosa. Volen casar, farem una festa i podrem ballar. Rei o reina? Rei. La rosa i el drac, dos van al darrere, dos van al davant. Sant Jordi, la princesa, la rosa i el jardí. El drac no menja pomes, la princeseta sí. Saludem, saludem.